Дамир Карякин, Кунгл Тустуга, Республика Турнира Наруто, анимационный мультфильм Хамсанут Нанкаини Сидисте. Бахаки Хеменхан Сулхан Каталуни Хелегер, Киквартира Ладжия, Мой Бутен Тумигер, Ки Огосур Масул Ламутен, Иксалаб, Магис Сахасерина Салтатен Кине. Итнерер. Бахаки Китенчу, он тет, он алтасаллах, Тюриоголар, Билджаннар. Вот умлунарга багат нам бахаргули лид белохкал битигар нам но то он алта квадратный метр и на джене вот битин ню бартен севид. Белиген бахар тохтан бар битин бахара аксалла бхы майгы министерствитен дознавателлера криминалистар онна селесте органан улеттер местетигар улелилдар. Бахар умлунарга үст техника он кихи улелады. Онтон коронавирус күнне атарған үтін туғынан ехетінәрі бітігер республикатағы соғышта бүгін әбі сүстердің бес кейі ғылды бітін брифинг кәмегер әтті. Бахайыр өтті боларын күрдік кейін корак кабелетенәр түрді нағыз түген салғы мерінлігі хүббет өт кейі өрідді. Алданға 14, мәңханаласқа 11 ұрға кабелінді. Нерінгерігі бұ күнге 9 кейі вирусқа сұтылы бұта беленді, онтан ленскейге ағыз кейі жанға қаптарды. Әдігенге әме әрсәмәр Джон Гылджар ол күрдік аспыт сұққаға 6 кейі аналия бігергенді. Алар ақылымаға таттаға 5 түген тағыста, томпоғы 4 намға 3 нюрбаға әбән бұтантайға 2-2 кейі коронавирусты аты. Өйә бүлігі-бүлігі ұсалданға қаңаласқа 1-2 кейі қоруна қамсығар ұлларды. Амма луғын амма нәхелегер тұрар кейін қочолынай бұйылғы сылғы үз қочолын ұларытар бұлан тұрды. Сантабын мүнеделі сағылында ғуб жүкіға қочолынай күсті ақтымныңларға осқолаға онына жон олары жәлергер итіні көйін қачы баттен бұхар бұттара. Ол түмігер осқолаға онына жағанай жәлерге температура білдердік түйе сұртта. Маны қатақсыпы бұғыланы торыта сылыптан коммунальный сұлыс басалыттығар тердірлен, орубашы бөліқтерілен қошолынайға бір көтеулі тұта оларытарға сұрдақтан, қалан түрден 39 градус түмінігі түстіғана сұхалық оларытықтыра. Белеген аммаға тақсыпы түгені контролға тұталар, министр Дмитрий Садовник әтерінен бұйылғы өрімені программаға қошолынайға үз күсті көтеулі тұрары тұғынан еңірді. Га, искотел удар яга, он эти там нега вопрос искюго один, как кадр ходорго искюго один, раз саналах под. Кому яго хина аспатсал га, беги, бу хитере харчикал бека, бу гарину кадр кирси га, элба харчи ухулду бута, олти мигар беги элба хтери тедер бет, ремонтные программы на реме кчабута. Онын себесті бейгі тек әкі үлілер бар, хидері бар бақы қалып бұттыры. Олық жақ коммунальны қайсыстыва үйтір үлетін қайсыстыва лақты толар ұғғанан республикаға бүгін бір анал техника кәлді. Ол күрді ғуб жүкіға туғаннақ техниканы ұлғанан опсая сүз арсываттан 300-300 миллион солық қобайда субсидиялды. Саңа техникалары бүгін Елдархан Асия Николаев көрді әтті, местетігер Асия Николаев кәлбі техниканы үлілі текті, коммунальны қайсыстыва үлеттерін күтті көпсетті. Итеніне туз бейті саңа техника тоқ ұратылағын, онна масыны кабиналары төхет абығастақтық оңылы бұттырын сыналады. Бұ кәлбі техникалар сүрінден қотылыстарға тиен үлілі ектірі. Былырын бейін бір единица опсай кәріңі специализирана техника атлағылан тұрар лизинға. Эти лизинги улана республиканский бюджет уйнар. Осай техника гыната 300-300 миллион болан турар. 3 сыл тухары эти лизинг качыта төнерлі лёгтах. Көрегін көдік бұл техникалар анығылы оңғылы бұд Котугу районгы лөлектах, үлелен хөптах мастыналар. Ойнтам осай бейін бейттен бұл ана 33 единица Котугу районнаға барар. Оң ағыға манна коракка бұл жауапқа өскүр бағу жаһанарға көмек бөгетінен қалық тақтар.
Дюкускайга сама ебах веренечелях отук пирис номерда осколага бүгін сыгары тутулы бетебеген үрюля бүгамайгыга арыдылар. Тарахан Айсен Николаев онна просвещение министерин бастыгы солбиачи Дмитрий Глушко тиен кытынна. Саңа туту үсетестах 4,2 квадратный метр еннах болла. Манна эби 315 оғы верене бастыгы тәскеби библиотека ағар зал онна кенегені харая қос оңғылы бұд. Икесе тәске веретер кластар физика урогар туханнах лаборатория арылы бұд. Домоводство кылаха спортивный сала онна тир тұрдылар. Бұл саңа тұтуыны верақтая националы брейкетінен олық факелдәлді дә. 315 верене әтші кеден верінің кәқтақ. Бұл ұқсайынан құрыт верағын верағығар улахан сетихи. Тоже қана национальный проект оңғылына. Беге бұл национальный проект құрыққа барытын веребіт. Оны тәңе беге бүгін әші бі екі сколаға пристрой тұтыларын білімден жауд, үрбелті сұны үрбелті сколаға проект оңырға жауд. Ол проекттер оңын докторына маннық үлінен әме табылықтыраден әрені ғаны бұд. Бұсыл 90 еймаңнаги күніттен аммал ұхын бары ұхияннарғы гигиена инструкторлары ден саңа штат көрілінне. Бұйнена ұхияннарға доғабырынан фельдшердер кәлінлер үлелер әбіт болақтарына білеген туспот олары сасанлық пакеттақ үлехет оғылар дұробияларын кәтән көріға. Аммана елеген бір ұлаханы сарданы ағыны сайыннарар кенегері күн бүгін 204-5 оғысыл жар. Кенер дарубиларын тұрғын 2 медицинскай өрақтайық гигиена инструктордара көрелілер істеллер. Оғы хуяңа кәлләді температураларын кәмейдән, витаминна, қаңемділі қаңынан өлінен қатшылларын әме қонтролулар. Қас панеделіне қай растарын көрібіт, баттақтарын, тыңырақтарын, таңыстарын. Онна хамы үлевіттен атын кухняға. Повардар кітті, зақол кітті, меню көрінеғым. Меню дегенен едіне. Ғымен ассоғаттан көрілден қыраты құлары ең түсіп көңі. Оны көрібіт, ассоға, астанағына, қачыстыуата. Екі тәуінші 12 сыллаға Россияға өреғарис оқуынығар олар елар керендер, асқолаларға, детсатарға, медицинская көме болына мөлшуета суық бол бұта. Екі сыллардан ұйянлар тастан доғабарынан медицинская үлігетен аймалағалылара. Бұл үлігет бұларғын харадағды. Бұл доғабарын гектар, оны бұл сос пакетайын соқпа үлігет бұларғын харадағды. Онтан бұл үлігет бұл шаптыр керен, бұл үлігеттер бұл болан, кендер толары бұл тақымыстынан жылдарғар бұл үлігет. Білейті бұл арқыда тағыласты ақпан таңызды. Бұйылғы сұлтан аммалығын депутаттарын сәбиетені өйрақ салататын тұрорсуларынан ұлыз бары детсаттары ғар гигиена инструктордарын штаты бар болды. Улахан ұйыяннырға келі онтан тұсерін детсаттары ғар бірді штат көрілілен барыта сүрбекке медицинская өйрақ тәғы өләйет оғы дұровиетін тұрғын кітән көріқтірі. Кенер қаяндаған анал медицинская өйрақ тәғы болуқ тақтыр, онатын білген бұ қамсы кейін тұрбыққа мегер медицинский бұл өрек тәрілтелерін медигенен қатшы, медицинский обслуживанынан қатшы, бірме олақан приоритетінің қайынсыға бұғытының болар. Бұлін қаяндыған етінде көрігеттер бүйге өрек тәрілтелерге әртінадалар. Онтын район осқоларығыр білінгіте ұрқытынан қалыла, маңы тастан фершірдер кәлін оғыдыр обетін тұрғын көрілілер. Лия Яковлева, Михаил Имшана, филиал өткен Аммалуға. Өтік көл олықтауға Евдокия Большакова 5 сыл егер саңаса табылдары бағылан үлі үгенгер сылдар. Бұтығынан келер сюжетка. Евдокия Большакова күне сарсырда түйет аңар частын сағаланар. Кені ұтыян тұрдаған ақсын ұра салғынға Скандинавия нематынан қаман әтін сиінін чәбдігірдер. Жа ол кәне қылынан сиелінен сәләппелері оңырын сағалыр. Евдокия Алексеевна әрді сәләппе оңыруыта наға ұсту қағанда сұты соқпын ген санан тұрарда қабет. Оларын аймақтарын сыбай батығар біргес оңырарғы көмелігін сатабылы бағылыр бұл ғұрылбат баға сана кейірбет. Қайдары біттен бір интересіне үшуге кейі тұғыры бұл бұт кейі дейін қаян бара тұрыр. Арай күйім әләппі ғақ астады. Оны мен қаманы құрдық нанды дейір. Еті әні бүшіне орырын құрдың бол баққа, маны құрдың бұғылағы қачу дейір кене. Оны ұлан орды маны төбеті ұлақан. Оны ұттан орды маны бұ кене қабара ары тұрыр. Білуге олырыр күйім. Қолымыр әні құрдық арас матыптан кейі қайыр әбіті. Оғыр әбіті. Аны тұра немес үреған бағатынан Қатайдан оңыру униматынан таңас оңырын көрбітті табылы батақ. Оның қарағын бұға семен тұран түлі бүрді құрысқы өрәмет анал сертификаталары сетеспет. Үреққа ұлбұт білейтін көметінен бірден бір оңығықтар айылан тақсы бұттар. Қаладайықытта кетерге, кейетімнің ең кетерге бейбір қағытшы көңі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 ң
кини кетчир болар эбити. Бо коэффициент кетчирин оңробут холовра размербин аламмын, оттукайым бачаки улахантан эти таккар. Жаба столбар теничи уран бараммын, манна ортатугар столбын туруран баран, төт кетгетнен юри хаджаммын кейна хатайдыйбын. Бо манны кулахантан бо бачаки хавечик тахан келді. Бұқұрдық Евдокия Алексеевна төгірік бір сылы хигер үтімен үліні көрсен, жекергенігер аймақтарығар үлігітін сылағының әрбетін ұқықтарын бәләқ ғынан ұтары ұмыт. Парасковета Таринова Василий Некентьев, Саға телевидениеті тақта. Сақаны сыналы көддірәхетінара кампания бұғы хүрбебе сейіттен сүрбақ сығығар дері мастабдығытығар модын кубығын ең күрағы бұғай филінен көрдіруға. Сөптіға бұғарының кампания салтаты ұлынан бағалайман чаратынан спорт түріт көріңдерінің республика тағы кейінің күтті үлілісті. Күрақтағы бенінденіктен сағалан кейі 9 частан сонынар кәнілерден көстіуға, пандемия кәмелер көрәчілерге нан турнирі кейі оңыру бұл саңа сүйрән. Мастабдығытығар барта түйет күліп хүрбе ағыз мәжінті күттіуға, Күрәққа бастауыт қаманды 5-10-тіңінші кез отут, 10-13-местен ұлбыт қаманды хүрбетіңіншіңді сол көбайы ұлыған. Қарчыннан береге Сақасыр Мастар Дүйтігер Федерациясында тұрырды. Ұта тебе мұдуны күтті форматын тұқ күдеті ұт. Арықша телевизионның еден түрген ұлыстық тебе ұйтшасы ер. Құлығыра стенканы стенку, екі қаманды бәйбәдіңді кеселдер, Хасын күнігер атын қамандалар, онтан үйіз күндерігер ұжы бұронзаны бұд жағалар. Онтан дөдіс күнгі әчетігерге ұжы финал болар. Сұнтар ұлғыттан түртті Дамир Кариякин көңіл түстігі республикатағы турнирге кейіне сетіген баран кеңнік білі біт анимационный мультфильм Наруто қамсанызының орда ден Якутия Хүрбетет канал «Твой дальний восток» сайкесігенден үйітнері тарды. Интернет көрәчілері жүлләбіттерінен спортсмен тұстар кәмегер аниме мультигероин қамсанызының туғанар ден қоридауыттар. Бұ приемнері сүрінден Наруто Джоппон мультигер туғаналары біт. Маныға турнир кәмегер Дамир 1-0 ақсанынан ұрас кейін сетті. Оларын опсыр көрдірінен екіс месте атағысты. Тоғдетер ұтарсығы ағачыларын әргіті системенден бұғар бұттыра. Бұчасқа сонымы тетіндік кейі күні түміктер сонынары көтетінмен, сетейлі ақ күні бағарым көтсіға дере.